Kabuang nagtulo ang pato. Kabuang sa duwaan. Si Haro, si Katcher, si Hachi, saka si Gion. Ano? Bulubag na, oh. Apat, oh. Shhh! Gion! Gion! Shhh! Gion! Yan, tatay nila yan si Gion. Yan, tatay nila. Gion! Shhh! Sisikir ko to. Shhh! Talagang huwag lalaki naman yung anak niya. Tarantado talaga to si Gion. Gion! Shhh! Yan, si Haro yung itim. Si Hachi yung orange. Si Katcher yung tiger. Tapos si Gion yung gray. Gray tiger. Gion!